يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفين كوني يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفين كوني يا مؤيد يا

Sallallahu anna Sayyidina Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam Umati Bismillahirrahmanirrahim Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi aska bil fil alam yajal kaitahum fi tafli lil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi khija ratim min sijji li yufaj'alahum ka asfim maqul sadaqal adim ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita senantiasa istiqomah di dalam majelis pencerahan bimbingan amal ini dan merupakan surga dalam tali silaturahim pertemuan antara muslim dengan muslim dalam dakwah dan nuansa yang indah. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari kita senantiasa mengharapkan rezeki datangnya dari Allah Subhanahu wa taala alias kita pingin kebagian rezeki tiap harinya. otomatis normal sebagai manusia kita senantiasa mengharapkan rezeki berlimpah ruah berkah barokah bisa pergi ke Mekah dan Madinah sisanya bisa pakai sedekah bisa untuk beramal segala apa kecukupan yang membawa berkah namun apa yang kita lakukan tiap hari belum tentu saya dengan angan-angan kita mungkin Allah berkehendak yang lain dengan apapun bentuknya Allah berikan suatu kehadiran yang bukan kita harapkan Masyural muslimin muslimat rahimatullah Janganlah berkecil hati Apapun yang Allah berikan Patut kita syukuri Itu merupakan suatu nikmat Yang luar biasa Ketika kita bersyukur Maka Allah berikan la'zitan nakum Yaitu rezeki berlimpah Perlu kita garis bawahi Jangan sampai kita suudan Atau perasaan ngajir kepada Allah Karena apa yang diberikan kepada kita Senantiasa kurang Mumpung bahkan tidak cukup namun, perlu kita lihat apa penyebab daripada munculnya kemiskinan, munculnya kekurangan yang kita punyai sekarang ini. Ingat, ini apa penyebabnya? Allah tidak jelas, Allah tidak bisa membohongi hambanya, atau mungkin Allah bohong pada hambanya. Enggak, enggak pernah Allah bohong dengan ayat Bismillahirrahmanirrahim firman Allah wa ma min zabatin fil ardi illa Allah ila Allah rizquha semua rezeki yang ada di bumi ini semua sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala sudah ditanggung semua oleh Allah Subhanahu wa taala Suatu momen yang bagus, alangkah baiknya andai kata kita bisa mensyukuri dan melihat perihal apa-apa penyebab daripada kemiskinan yang kita punya. Ingat, kemiskinan di sini bukan berarti kemiskinan harta yang kita punya. Rezeki di sini adalah bukan berarti rezeki kita mendapatkan uang berlimpah, belum tentu. Sedangkan rezeki yang paling utama ketika kita mendapatkan makfirah ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini waqfu ani, waqfu ani. Ini merupakan suatu hal yang penting. Ada empat sumber kemiskinan dalam diri kita. Ini ada empat sumbernya. Nih, mari kita perhatikan benar-benar bagi ibu-ibu, bapak-bapak yang ada dalam majelis ini yang mendengarkan, mari kita amalkan ini semua. Kita semua sama-sama belajar, sama-sama tolabul ilmi, sama-sama mencari ilmu, meskipun satu ayat huriqumantah alam al quran wa amalah. Yang penting kita amalkan. Empat sumber kemiskinan yang terdapat pada dalam diri kita. Pertama adalah dari lisan, mulut kita apa kenapa dari mulut kita selalu mengeluh selalu tidak puas ini yang tadi pertama Uzet singgung kita selalu mengeluh dalam keadaan apapun dan tidak pernah merasa puas. Artinya apa? Kita tidak bisa mensyukuri nikmat-nikmat Allah. Baik itu nikmat fitriah, nikmat alamah, nikmat ikhtiariah terutama, nikmat diniyah dan nikmat ukhurwiyah paling eksekutifnya. Ini kita pelajari. Al-Jannatu Mustaqoti ila Erba'atina Surga itu merindukan empat golongan salah satunya wal kafidil lisan orang yang bisa menjaga lisannya. Oh, ternyata lisan ini bisa menyebabkan sumber daripada kemiskinan kita. Betul, betul sekali. Dengan lisan kita yang tidak terkontrol dengan lisan kita yang mudah mengombang-ambingkan segala sesuatu, segala berita yang ada menjadi enggak ada, yang enggak ada menjadi ada, yang benar menjadi salah dan yang salah bisa menjadi benar, semua bersumber daripada mulut. Al fitnatu akbaru minal qatl, al fitnatu minal kotel. Semua itu sumbernya dari mulut lisan kita. Maka karena mulut tidak terkontrol, mulut tidak teradopsi dengan baik, maka inilah sumber daripada kekacauan yang ada pada diri kita sehingga menyebabkan suatu kemiskinan yang luar biasa. Miskin akhlak, iya. Miskin azab, iya. Miskin harta, iya. Semua selalu tidak benar di mata mereka, iya seakan dirinya sudah pasti benar apa yang dia ucapkan harus dijalankan padahal itu salah iya inilah sumber kemiskinan pertama yang paling sering menyerang kita sebagai hamba Allah yang punya iman maupun yang tidak punya iman mari kita introspeksi dengan ini semua lisan mulut perbaiki diri kita andai kata kita sama dengan ini. Yang kedua apa? Dari tangan, ternyata dari tangan ini bisa menyebabkan sumber daripada kemiskinan pada diri kita. Kenapa? Hanya bisa menerima, tidak pernah memberi. Artinya tiap hari kita meminta terus. Padahal Rasulullah SAW lebih baik memberi daripada meminta. Orang minta itu kalau nggak dikasih, hatinya sakit. Kalau dikasih, kadang-kadang kita tidak bisa meletakkan diri kita, posisi kita, bagaimana kita kalau setelah diberi. Orang yang tradisinya atau kehidupannya selalu minta-minta terus, apa yang terjadi pada mereka, muncullah apa yang dinamakan penyakit males. Kalau sudah penyakitnya males, muncullah kakeknya males, yaitu apa? Bengong terus. Tidak mau usaha, sedangkan Allah tidak akan merubah hambanya jika hambanya itu tidak berusaha. Meskipun kita duduk terus, mohon sama Allah, apakah uang turun dari langit enggak ada? Yang jelas inilah kembali kepada nikmat ikhtiariah yang kedua Yaitu apa? Kita harus berusaha Karena usaha kita ketika kita keluar dari rumah Ketika kita sedang berusaha Ini adalah bagian daripada Inna solati wa nusuki Itu adalah merupakan ibadah kita Makanya golongan bapak-bapak ketika mencarikan nafkah untuk anaknya Ini tak sah berkecil hati apa yang antum lakukan itu adalah merupakan bagian daripada ibadah antum dan nanti akan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Wa may ya'mal dzarratin wa may ya'mal khair dzarratin yarah. Sebaik apapun, sejelek apapun yang kita lakukan nanti akan diperhitungkan amaliyahnya. Ketika kita kerja, ketika kita ibadah, dalam apapun mencari untuk anak istri kita, kita bagus, halal akan diperhitungkan nanti. Allahumma inkana rezeki fisama ifang zilhu. Jika rezeki kami di atas langit turunkanlah ya Allah. Wa inkana fil ardi fa'akhir. Jika rezeki kami masih di bumi keluarkanlah ya Allah. Wa inkana mu'asaran fayasirhu. Jika rezeki kami susah mudahkanlah ya Allah. Wa inkana rezeki jika rezeki kami haram, halalkanlah ya Allah. Jika rezeki kami jauh, dekatkanlah ya Allah. Jadi doa ini merupakan suatu doa yang harus kita lakukan setelah suatu hal. Allahumma in kana rizqi fi samaa wa in kana fil ardi fa'khrijhu fa wa in kana mu'assaran wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqirbi. muslimin muslimat rahimatullah. Ini yang kedua adalah dengan tangan hanya bisa menerima, tidak mau memberi. Pada apa yang kita lakukan, berbanyak memberi, berbanyak sotakoh dengan tangan kita. Sotakoh apapun, sotakoh tidak harus menerima uang, tidak mengeluarkan uang, tidak. Ketika kita ambil dengan tangan kita, ada duri di tengah jalan atau paku di tengah jalan kita ambil, kita singkirkan. Ini adalah suatu hal kebaikan, amal ma'ruf muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah. Ya. Yang ketiga, sumber kemiskinan yang ketiga adalah apa? Dari mata kita. Hanya melihat kebaikan diri sendiri, orang lain selalu salah. Pinginnya dirinya sudah paling bagus, paling istimewa, tidak ada duanya. Everything is the best ourselves. Jadi, segala sesuatu ada terbagus, buat kita sendiri. Namun, tidak pernah peduli di sekitar kita, di sekeliling kita. Ayo, siapa yang merasa dirinya sudah paling benar, yang merasa diri kita udah paling bagus? Ini dari mata, dan dari mata inilah kemudian muncullah suatu apa yang namakan tindakan. Tindakan ketika mata ini berbuat atau menerima konsep dengan yang salah, konteks yang salah, maka muncullah suatu perbuatan yang salah juga. Namun, sebaliknya, jika mata ini bisa menerima segala sesuatu yang baik, maka muncullah segala sesuatu yang baik. Namun, ketika kita hidup ini, kita sering melakukan lebih banyak, kita berbuat salahnya daripada kita berbuat banyaknya daripada kita berbuat baiknya, maashiral muslimin muslimat rahimatullah. makanya penting sekali segala sesuatu perkataan yang terbaik adalah kita dengan apapun yang kita lakukan sumber dari mata yang kita pikirkan ini merupakan suatu hal harus bersumber dengan suatu hal yang bagus. Dan ini semua sumbernya seperti apa yang dikatakan atau difirmankan di dalam Al-Quran. Alif, lamid Zalikal, Kitab, Bula, Roy, Bafi. Jadi, Fa'inna khairul hadithi hut kita bulah. Sebaik-baiknya perkataan adalah apa yang bersumber dari kitab Allah. Al-Quranul Karim. Alif Lamim. Zalikal kita bula raibafi hudalil muttaqin. Dan ini merupakan petunjuk bagi hamba Allah yang bertakwa. Mari kita pelajari. Mari kita lakukan setiap hari. Simple saja dasarnya. Yang terakhir adalah ini empat sumber kemiskinan setelah dari mulut setelah dari tangan kemudian dari mata terakhir adalah dari hati ternyata dari hati ini bisa menyebabkan sumber kemiskinan pada diri kita apa buktinya tidak bisa lihat orang lain senang penuh rasa iri dan dengki inilah yang dinamakan penyakit hati apa yang terjadi pada diri kita penyakit hati yang terjadi pada diri kita akan meletupkan, akan mendentumkan, dan bahkan meledakkan segala sesuatu yang berbau, bukan berbau karismatik, namun berbau penuh dengan kedengkian dan keirian. Inilah yang benar-benar bisa menyebabkan timbulnya segala eyang-eyangnya hati, yaitu hibah dan yaitu menuju lagi apa yang dinamakan fitnah. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah. Sekarang kita sudah tahu. Mari jaga diri kita, hati kita. Khatamallahu ala qulubihim. Khatamallahu ala qulubihim. Hati kita jaga jangan sampai tertutup oleh apa yang Allah keiziki. Kalau Allah sudah menutup hati orang itu, harusnya kita berusaha untuk mencari jati diri kita, tak terangin diri kita. Tubu ilallah taubatan nasuha, mohon maaf, mohon ampunat, mohon magfirah. dan selalu senantiasa melakukan suatu tindakan yang bisa mencerminkan munculnya iman dalam hati kita, penjernihan pada diri kita. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah wasyari'u la magfirati mirabbikum wa jannatin al-firdausi wa as-sama'i wa til-ardhi wa dhalilil muttaqin alladziina yunfiqun fis syara'i wad darai wal kadzimi nal ghaid wa 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muksinin. Semoga bermanfaat wabillahi ataufiq wal hidayah. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.